Selamu aleykum. Ez ewta şima rê yew estanik vana. Ena estanik bi ziwanê Zazakî ser o vana. Bi welatê Dêrsimî ra ez vana. Eka namê jê kerdo Tuncelî. Namê jê yo verên bi Zazakî Dêrsim o. Vanê zemanê verî de wêra de yew mêrdim beno, namê jê Menzûr o, ciwan o. Vano şono hetê yew axayî, xwu rê şiwanê keno, rijberê keno. Ey vano rocê axay jê vano kî, vano Mensûr, ez şona, Menzûr, ez şona heci, wextê hecî yo, ti zanî eka ma devan rey şonî, devan rey şiyayîş hameyîşî, vano yew aşm rameno. Vano artık eno kîyê mi payîbê to, ez heta yena. Ey axay danê piro devanê xo nîşenî, hazirlîxeya xo kenî, ray manenî şonî. Menzûr zî keye hewnêno, rocê Menzûr vano kî, vano cenîya axay xo ra vano dayê. Vano dayê, vano axay mi, vano zerra jê helaw wazena. Vano ay destanê xo nê nazikan rê yew helaw viraze, vano ez bena axay xo rê. Ey cenîya axa zî duşmîş bena de vana axa şîyo hec, vana her hela zerra Menzûrî wazena, vana rî jê nêgêno vaco ez a, vano axa. Vano temam Menzûrê mi, vano ez to rê virazena. Vano ti kî vinde to rê virazena. Cenêk neyse ardan vicênena, helaw virazena û veynda Menzûrî dana, va Menzûrê mi bê helaw hazir a hon to rê. Dekena yew tas û dana Menzûrî, Menzûr tas gêno vecêno teber. Menzûr wexto ke vecêno teber, ey cenêk vana belkê rî jê nêgêno hetê mi boro, beno xwu rê teber a weno. Vano wa bero. Ey axay jê zî Hîcaz de wexto ke nimaj keno cami de po, ana zerra jê şona helaw, vano lele, vano eka cenîya mi ewta bînê, vano tay helaw viraştênê, vano mi biwerdênê, vano. Ey nimacî ser o kena helaw vernî, wexto ke po nimaj keno, wexto ke silam dano, polê raştî silam dano, hewnêno ke Menzûr polê raştî ser, ek desta helaw anîka desta, polê çepî silam dano, hewnêno ke Menzûr helaw wêra ronaya, vinî bi. Ey nimajê xo qedêneno axay jê, helawa xo gêno weno, vano eno Menzûr yew welî Homa yo. Neyse, weno tasa xo dekeno manê torbê xo, tewafanê xo keno, ferezanê xo qedêneno û vera xo dano her kes welatê xo, devê xo wenîşenî vera xo dano welatê xo. Ha ewta ha wêra vera xo danê welatê xo, neyse yeno Dêrsim. Yeno Dêrsim, ey Dêrsim de xeber dekena, vanê filan axa şi hec tewaf ke, qudsa xo bîş kerdo, vano hanîko deva ser o yeno. Her kesî vera vazdeno, vazdeno, ey eno şono ê nêresenî, eno vano asla, vano asla, vano yew wa mi zîyaret nêko, vano ez hecî nîya, ez gunekar a, vano şêrê Manzûrî, vano zîyaret bikê. Vano asla hecî, vano Manzûr. Ya Manzûr vano welî yo, vano abîde yo, vano mumîn o. Ey wexto ke ana vano her kes vazdeno hetê Menzûrî ya, Menzûrî dî wêra eşkara beno, Menzûr vazdeno, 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 koyanê Dêrsimî de vinî beno. Koyanê Dêrsimî de vinî beno, şono welatê nay, welatê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam Menzûr. Şono wêra, şono derî şiwanê keno. Şono şiwanêya jê keno, wexto ke başlê şiwanê zî keno, Îbrahîm eleyhîsselat wazeno yew mêşna zî dano jê. Vano Manzûrê mi, vano eno zî wa yê to bo. Ey Manzûr zî a mêşna xo zî dekeno manê mêşna, serrî vêrenî, mêşna Menzûrî ustor manena, nêzêna. Bena xişn. Çimkî nêzêna ya qelew bena, bena xişn. Ey rocê Menzûr hetê heywanan do dî ki dayşta dûman û di hebî vergî vecîyay. Vergî ame hetê Manzûr, Manzûr vano vergana, vano mi ra hera şêrê, vano şima qarmişê heywanan nêbî, heywanê mi nî. Vergî vanê bew mi ra, vano ma veyşanî, vano yew heywan bid ma, ma wenî. Menzûr vano, vano bew mi ra bonê, heywanê mi nîyo, asla, asla şima qarmişê heywanan nêbî. Vano heywanê mi nî. Vano şo wayîrê jê ra vaj kî wa yo heywan bido ma, ma veyşan ê. Menzûr vano ez ko senî wa paşta xo şima besta, ez heywana teslîmê şima bika û ez şêra vaja kî vergî hamey veyşan ê, ez yo heywan bide. Vergo yew vano, vano bow mi ra. Vano ez bawerî bi Allahê xo kena. Vano aya keyneka kê pî xo de gune kerdo, bîya gunekar. Vano bîya gunekar. Vano ez ay gunekarê kena, vano ti hetan bêrî, vano ez ma qarmişê nayê to nêbenî, heywanan to. Vergo bînê vano, vano bow mi ra, ez qesem kena namê Homay, aya cenîya ke nihay verda, firn di verda, no pewcena, tenûr verde. No pewcena û vana yew veyşan yeno ya ra no wazeno ya no nêdana, bena gunekar. Ez bi ay gunekarîya jî ya kena, ma qarmişê nihay to nêbena, qarmişê pesê to nêbena. Ay vergo bînê zî vano, vano ez kena a gunekar, Allah îzin biko, a gunekar a, a cenîya ke di hebî lastikan pay kena, yew newe û yew kehen o. Nêvana ay newê mi wa keye di bo, misafirî hamey wa pay kî. Vana ez hîzê xo kena a gunekarê ra, vano ez qarmişê pesê to nêbena. Vano ez şêra, vano şima şêrê. Soz, soz. Neyse, Menzûr rayîrî ser nano, ha ewta, ha wêra, ha wêra, yeno huzurê Îbrahîm eleyhîsselam. Selamu aleykum, aleykum selam. Îbrahîm eleyhîsselam vano kî, vano Menzûr, vano to kanî, vano to amey, vano to heywan payîbê kamî verdaw? Vano mi, ya pêxemberê Allahî, vano di hebî vergî amey. Vano vergî amey hetê mi, va ma veyşanî, vano mi ra va kî, va yew mêşna bid ma, ma wenî, yew heywan. Va mi zî vat kî heywanê mi nîyo. Ez şiwane ya, ez nişna bida. Va mi ra va kî şêrê wayîrê jê ra vaj wa yew heywan bido ma. Vano mi çarna, vano în rind ke, vano ay, vano va ez paşta xo nişna şima besta, vano a yewî mi ra va kî, va ez qesem kena namê Homay, aya keyneka ke kê pî xo de guro pîs kerd û gunekar bîya û kê pî xo de menda. Vano Allah mi aya gunekarê hîz biko, vano ez qarmişê nayê to nêbena. Heywanê to. Vano vergê bînê zî mi ra va kî, va ez qesem kena namê Homay, va aya cenîya ke firn verda, no pewcena û va vera va yew veyşan yeno, vano no bi mi ya no nêdan, pey gunekar bena. Vano ez hîzê xo kena a gunekarî ra, vano ez qarmişê pesê to nêbena. Vano ay vergê bînê zî va bow mi ra bonî. Va ez qesem kena namê Homay, va ez a cenîya ke di hebî telikan xo pay kena, teliko yew newe û yew kehen o. Nêvana eno telikê min o newe wa keye de mano, yew misafir, yew meyman yeno wa pay ko, di hebî telikan pay kena, gunekar kena. Ez hîzê xo kena a gunekarê ra, ez qarmişê pesê to nêbena. Va mi ra ana vato û va ez zî hameya, va mi paşta xo jîn bes ez hameya. Ey vano bow mi ra bow. Ey de vano şo îna vajik, eger qarmişê pesê mi, qarmişê heywananê mi nêbî, wa mana yew heywan xo rê vicênî û wa xo rê berî borê, în efêt bo. Ey Menzûr rayîrî ser nano, ha ewta ha wêra yeno hetê verga, hewnêno eme hîrê vergî, eger dormarê nayê şonî yenî. Dormarê heywanan şonî yenî, heywana hewnêno. Ey hewanê dewayê di hebî şiwana. Yeno hetê jîn, vergî vanî ti hamey, vanê hamey, vanî to tira va, vanê ma tira va. Vanê va se, va mi ra vato, eger în qarmişê heywananê mi nêbî se, wa mana bigêrî yew heywan bigî berî xo rê borî. Vanî tamam. Ey vergî şonî wirdî de konî manê heywanan, henzaran rê heywan esto. Mana gêrenî, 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 şonî aya mêşna Menzûrek hewt serî istor menda, xişn bîya, emsar beran werdo, awreya, hînî yena nizêka çand roje pey zêna. Ey vergî şonî a mêşna tewşenî û şonî. Ey Mansur vano ya Rebbil Alemîn. Vano eno di yew gure esto vano. Vano eno di yew hîkmet esta vano. Hela bonî vano gêray, gêray, gêray. Vano şî manê heywanan mêşna mi tewîşt. Vano girot be. Mêşna jê gênî benî eno vano bigê borê şima rê afêt bo. Vengê xo nêkeno. Enî gênî 50-60 metre heywanana dûrî kuenî, ey wadê mêşna temam beno, mêşna zêna. Mêşna zêna, mêşna di hebî berxikan ana. Di hebî berxikan ana û vergî mêşna ca verdanî, berxan gênî xo ra ver fînenî benî, mêşna agêrîna de gêne manê heywanan. Ey eno niha vano kî, Menzur vano, ya Rebî vano, ti pîl î. Vano, ancax tî vano, hela bonî vano, hîkmeta Allay ra bonî. Ey a wexto ana vano duşmîş beno, heywanan top keno, dî ki na hame, dî ki Îbrahîm eleyhîsselam hame. Va Menzur to se ke? Va mi wela mi se ke, va berxî, va ena mêşna girot be û va wêra di zay, va berxî girotî berdî, va mêşna amey komanî mêşna. Ey Îbrahîm, Hezretî Îbrahîm eleyhîsselat senî wa mêşnana hewnêno? Eger mêşno yo nêmo bî sipînî, nêmo bî sîyay. Vano, wellahî vano, eno gure, vano, gure Menzurî, vano, ewta de yew hîkmet estê Allah esta. Vano, eno Menzur, vano, welî yo, vano, abîde yo, vano, mumin o. Vano, ez şêra, vano, ez serê jê mi çî bika, manê jê tikî vilêna, vano, Allahu Teala pîl o. Ey Menzur hewnêno ku Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ver bi jê şono. Vano, bo mi ra bonî, vano, ti pêxemberê Homay, vano, ti heme çî zanî, vano, esla. Ey Menzur vera xo dano koyan remeno. Vano, ez êdî eşkare bîya. Epey ca remeno, vanî her gama ke fîneno, vanî 40 heb gam fîneno. Her 40 gam wexto ke fîneno, her 40 gam de yew îne beno. Her ay îne awka jê heway şit ya, şîrîn a. Vanî wexto ke ay 40 heb îne yeno pêreseno û yeno cêr beno heway, beno roy Menzurî. Û vano, niha zî Menzur zî manê roy de şono ma vinî beno. Ay roy Menzurî zî, ma tira vanî roy Menzurî, yanî ana wa ra îbaret o. He, Allah jîn hemîna razî bo. He, estanika ma zî dê ewta qedey, hadê xatir bi şima.